Answer the following questions. Two vehicles A and B move with the same speed. So when they push the brakes with the same force at the same time, which one of them will stop moving first? Explain your answer. طيب بالراحة كده بقول لي two vehicles A and B. طبعا واضح طبعا vehicle A, the mass of vehicle A is greater than that vehicle B. With the same speed, they move with the same speed. So when they push the brakes with the same force, if A equals if B at the same time, which one of them will stop moving first? مين هتاخد وقت أقل عشان تقف؟ MA equals MB. Sorry, A equals MB A B. طيب MA times A of the object A equals what? VF minus VI over time. MB VF minus VI over time. VF in both cases هو قال لي two vehicles A and B move with the same speed. يبقى VF هنا equals VF هنا. سوري VI هنا equals VI هنا. و VF اللي هي الزيرو يبقى MA 0 minus طبعا minus VI over time equals MB VF طبعا 0 minus VI over time. النيجاتيف كنسل مع النيجاتيف هيديني هنا. وطبعا ال VI equals VI لأن هم كانوا ماشيين بنفس الفيلوسيتي. Two vehicles A and B move with the same speed. يبقى MA over time اللي هي A equals MB over time B. مش MA greater than MB. So time of car A is greater than T A greater than T B. يعني car A هتاخد time أكبر. والسؤال بيقول لي which one of them will stop moving first؟ نقول له car B. car B stop moving first because it has smaller mass. Two similar cars A and B move with the same velocity. VA equals VB. So if car A impacts with hasty دخلت في قماش while car B impacts with a wall, so which one of them will face more damage? Of course car B, because car B impacts with wall. Car B will face more damage. Explain your answer because the time of a change of momentum in car B is much less than that of car A, as if delta D equals mv. In case of car A, the time of change in momentum in car B very small, so the acting force that acts on car B is very large. طبعا القوة اللي تصل عليها كبيرة جدا. Small rockets used to change the speed of satellites. If one of these rockets affects upon a satellite of mass 7,200 kilograms with a force 3,500 newton, so
calculate the time required by this rocket to increase يبقى مطلوب التايم to increase the speed of the satellite by 0.36 meter per second. Mass of the satellite 7,200 kilogram. F equals 3,500 Newton. So calculate the time. مطلوب التايم by this rocket to increase the speed of the satellite by 0.6. And F equals VI plus 0.36. And delta V equals 0.36. F equals MA, which equals MVF minus VI over time. أو ممكن نقول F delta V over delta T. F equals what? 3,500 Newton equals mass 7,200 Newton multiply delta V 0.63 over delta T time of change. So delta T equals 7,200 multiply 0.63 over 353,500 equals 1.29. seconds. A body moves with momentum B affected by a force of 20 Newton. So its momentum increased to 3B. But delta B equals what? B2 or 3 minus B equals 2B. Delta B equals 2. Through time t. So calculate the force required to increase its momentum of this body from B to 6B. يعني لو delta B equals 6B minus B equals 5B. Calculate the force in second case. At the same time. F1 over F2 equals delta B1 over delta T1 over يعني times delta T2 over delta B2. هو قال هنا at the same time يعني delta T1 cancel with delta T1. So F1 over F2 أو عشان نجيب على طول F2 over F1 equals delta B2 over delta B1 which equals delta B2 equals that 5B over 2B. B cancel with B equals 2.5. يبقى F2 equals 2.5 F1 و F1 كانت بكام 20 يعني 2.5 يبقى F2 equals 2.5 times 20 equals 2.5 times 20 equals 50 Newton. A truck moves with constant speed of 54 km per hour. And when the driver pushed the brakes, the truck stopped after covering distance 22.5. يبقى V1 can become VI equals 54 times 5 over 18 عشان to convert it into meter per second عشان هو هنا مداني كيلومتر per hour. The truck VF equals 0 after distance of 22.5 meters. So if the initial velocity of the truck was 27 kilometer per hour, the truck was 27 kilometer per hour يبقى meter
to convert it into meter per second times 5/18, and the driver push the brakes with the same force. يعني F1 هنا يبقى F1 equals F2 in second case. Calculate the distance covered by the truck in this case. Calculate the distance. طيب F1 equals F2. أول حاجة نجيب A1. In the first case A1 equals VF minus VI over time, which equals VF0 minus 54 times 5/18 equals 15 over time. بس هي ما عنديش تايمز، يبقى هنستخدم أنهي equation؟ third equation VF square equals VI square plus 2AD. VF square 0, 15 square plus 2A multiply D 22.5. So A equals 15 square بالنيجاتيف طبعا، يبقى نكتب 15 square over 2 multiply 22.5 over 45 equals negative 15 square over 45 equals negative 5 meter per second square. كده جبنا A1. طيب عشان عندنا F1 equals F2، يعني MA1 equals MA2. طبعا the same truck M cancel with M، يبقى A1 equals A2. A1 جبناه كام؟ نيجاتيف 5 equals A2. و A2 equals كام؟ احنا عايزين الديسبيسمنت عند ال VI و VF برضه from third equation، يبقى A2 equals كام؟ VF square equals VI square plus 2AD. Substitute VF square 0, VI square 27 times 5/18, 27 times 5/18 equals 7.5 square minus 2 multiply A5 times D. يبقى هنا 10 دي تروح الناحية التانية، يبقى 10 D equals 7.5 square. So D equals what? 7.5 square over 10. 7.5 square over 10 equals 5.6 meters. The following figure shows 4 cases. In each of them, a horizontal force acts on the same mass and moves it from rest, as in figure 2. That represents the change in horizontal velocity. بتوضح طبعا change in horizontal velocity with time and time. So which of the following diagrams suits the forces in figure A؟ يعني قول لي مثلا الأولانية A أو B، يعني اكتب هنا A أو B أو C whatever يعني. طيب طبعا F1 force moves in X direction. طيب هو مديني معلومة هنا بيقول لي F2 equals F4. F2 equals F4 و 2F1 equals 3F2. طيب احنا عندنا هنا في 2 masses or 2 objects moves in X direction، يبقى ده A و B، الاثنين الاولين دول A و B لان هم ماشيين في نفس الدايركشن، يبقى A و B دول. طيب مين اللي بيتحرك ب acceleration اكبر؟ طيب اللي ليه فورس اكبر، يعني هنقارن بين F1 و F2. F1 و F2، هو بيقول لي F2 equals to F1. 2F1 ده معناه ان F2 اكبر هنا الفرصه، يبقى الاكسلريشن بتاعتها اكبر. طيب مين الاكسلريشن الاكبر، A ولا B؟ طبعا acceleration equals
A equals slope. سلوب يعني الميل. مين اللي مايل اكتر؟ طبعا A مايل اكتر. يبقى الجسم الثاني ده A واكيد ده B. ليه قلنا A وB الاول؟ قلنا A وB لان الاثنين ماشيين ان اكس دايركشن، في نفس الاتجاه الاكس، يبقى الاكسجين بتاعتهم بالبوزيتيف. طيب مين اللي اكبر؟ اللي ليه فورس اكبر. وطبعا F2 جريتر ذان F1. F2 ايكوالز 2 F1 يعني قد دي مرتين، يبقى الاكسلريشن هتبقى اكبر من دي. يبقى دي الجسم الثاني A وده B. طيب الاثنين دول ماشيين ان اوبزيت دايركشن اوف اكس، عشان كده الاكسجين بتاعتهم هتبقى بالنيجاتيف. طيب مين سي ومين دي؟ هنلاقي هنا هنقارن بين F3 و F4. F3 و F4 هنا بيقول لي F4 equals 2F3. الاوبجكت 4 الفورس بتاعته اكبر من اوبجكت نمبر 3. تمام؟ سو الاكسجين بتاعته تبقى اكبر، يبقى برضو الاكسجين بتاعته تبقى ايه؟ اكبر. يبقى ده دي وده سي. A wire of length 50 meters connected between two light bulbs holders and a bird of mass 1 kilogram stands on it. يعني عندي هنا light bulbs holder يعني انتوا عمودين وفي bird واقف على الواير ده. A bird of mass 1 kilogram، الماس بتاعته 1 كيلوغرام، والواير اللينث بتاعه كام؟ 50 meters connected between two light bulbs holder and a bird of mass 1 kilogram stands at the middle. واقف في النص، يعني this distance 25 meters ودي 25 meters. Causing a vertical displacement of the wire. Vertical displacement of the wire downward of 0.2 meters. يبقى الواير اتحرك لتحت 0.2 meters. So calculate the tension force in the wire caused by the bird neglecting the weight of the wire. طيب هو عايز التنشن فورس. ادي الواير اتحرك بقى شكله عامل كده. لو قفلنا كده الناحيه دي ده التنشن فورس. in the wire. طيب دي كانت 25 ودي 25 صح؟ وقال لي هنا الديسبيسمنت كام؟ 0.2 متر. 0.2 متر يبقى الجزء ده 0.22 متر. يبقى كده نقدر نجيب الثيتا هنا وهنا. تنشن فورس ايكوالز وات؟ مش التنشن فورس دي يبقى اف تنشن ايكوالز في فورس شدت لتحت، ودي الفورس نفسها، الفورس اللي هي اف جي اوف ذا بيرد. يبقى اف جي ايكوالز وات اوف ذا بيرد؟ ام تايمز جي. الماس بتاعت البيرد كام؟ 1 كيلو جرام تايمز جي بكام؟ 9.8 يبقى ايكوالز 9.8 نيوتن. بدي الفورس. طب التنشن فورس، تنشن فورس ايكوالز وات؟ from Pythagoras T tension force equals Fg. لو جبنا الانجل دي سيتا 1 مثلا ودي سيتا 2 يبقى مع الانجل دي يبقى هتوزع الفورس دي، هتوزع جزء هنا وجزء الناحيه الثانيه في الواير يبقى تي. طيب يبقى هنا الجزء اللي الناحيه دي هتبقى اف جي كوزين الانجل دي، كوزين الانجل دي او ساين، يبقى ممكن نقول له اف تي ساين سيتا. بس خد بالك ان التنشن فورس هيبقى جزئين، يعني اف جي اوفر 2، يعني بعد ما نجيب دي اوفر 2 يبقى تي ايكوالز اف جي 9.8 ملتبلاي ساين سيتا. طيب ساين ايكوالز ايه؟ ساين ايكوالز الاول هنجيب سيتا.
طيب انا عندي هنا opposite and adjacent، يبقى tan ثيتا equals opposite اللي هو 0.2 over 25، ونجيب بعد كده الثيتا، يبقى shift tan 0.2 over 25 equals 0.45 degrees. .45 degrees. يبقى هنا FG times 0.45 over 2. يبقى tension force equals what? 9.8 multiply 0.45 over 2 equals 2.2 Newton. tension force 2.2 والناحية التانية برضو 2.2 نيوتن. An elephant pulls a log of 1 ton mass on horizontal surface with velocity changes from 1 meter per second to 4 meter per second. يبقى V1 V2 أو VI equals 1 meter per second to VF equals 4 meter per second. والmass that log equals m of the log equals 1 ton, which equals 1000 kilogram through 2 seconds. Time equals 2 seconds. If the force due to friction is 400 Newton, يبقى if friction equals 400 Newton. Calculate the horizontal component of the tension force in the rope. Horizontal component، يبقى calculate horizontal component F، طبعا دي F tension، دي F tension cosine ثيتا. هو عايز ال horizontal component as all. First, acceleration equals what? Vf minus Vi over time. Vf equals 4 minus 1 over time 2 equals 2 meter per second square. طيب هو مدينا هنا ال F net equals Ft cosine theta minus friction force. هو عايز الهوريزونتال كومبوننت از هول، يعني عايز Ft cosine theta، يبقى Ft cosine theta equals F net plus friction force, which equals net force M times A plus friction force. M 1000 times acceleration 2 plus 400, which equals 2400 Newton. Another problem. An object of mass 1.5 kilogram falls from the top of a building and reaches half the building. An object of mass 1.5 kilogram falls from the top of the building and reaches half the building within 5 seconds. Time equals 5 seconds.
its momentum when it reaches the ground equals what? Momentum equals what? mvf. Mass, we have the mass, but we want to calculate the velocity at this point. G equals 10 meter per second square. Vi equals 0. We have Vi, Vf, G. هنجيب من هنا displacement دي قد دي، فهنجيب ال displacement from third equation Vf عندي Vi وتايم والجي وعايزين الدي بس second equation دي equals، احنا طبعا هنجيب الدي اللي هي دي وبعد كده multiply 2 عشان نجيب التوتال displacement. دي equals Vi t plus half at square. d equals Vi equals 0 plus half times a اللي هي تبقى g times g عندي 10 times t square اللي هي 25 equals 5 times 25 يديني 125 meters. ودي طبعا half displacement so total distance equals 25 يبقى total displacement equals 25 meters. عايزين نجيب VF from third equation VF square equals VI square plus 2AD or 2GD. VF square اللي احنا عايزينها equals VI 0 يبقى 2 multiply G10 multiply D 250 equals 2 multiply 10 multiply 250 equals 5000. So VF equals square root 5000 equals 70.7 meter per second. BL equals what? MVF. So BL equals mass equals 1.5 multiply 70.7. So BL equals 70.7 multiply 1.5 equals 106.05 kilogram meter per second square. Another question, two objects, the first of mass 5 kilogram and moves with velocity 20 meter per second. M equals 5 and moves with V equals 20 meter per second. While the second of mass 15 kilogram, M1, M2 15 kilogram and moves. Calculate the velocity of the second object if both of them have the same momentum. V2 both of them have the same momentum. BL1 equals BL2. B1 equals M1 V1 equals M2 V2. M1 5 multiply 20 equals M2 15 multiply V2. So V2 equals 5 times 20 over 15 equals 5 times 20 over 15 equals 6.67 meter per second. Calculate the value of the resultant force and the acceleration due to in the following figures. هو عايز الفورس والاكسلريشن. طيب ناخد الشكل الاولاني، ناخد بالنا 200 نيوتن in the right direction and 200 newton in the left, so they cancel each other. Net force of these two forces equals 0. And 800 newton downward and 770 newton upward. So net force in this case downward, if net equals 800 minus 770 equals 30 newton. Acceleration equals what? A equals F over M, or F net, which equals 30 over the mass equals 20 equals 1.5 meter per second square. In this case, net force, if net equals 400
minus 150 equals 250 Newton. Acceleration equals F net over M equals 250 over 50 equals 5 meter per second square. In this case force of 10 نيوتن. طبعا دي هنعمل لها، لازم نعمل لها resolution. يبقى هنا هتبقى 10 كوزين 35 وهنا تبقى 10 ساين 35. كده احنا خلاص لقينا الفورس دي. طب ودي هنا هتبقى 4 كوزين 50 والناحيه دي خد بالك ان في 3 n هتبقى التوتال فورس 3 نيوتن بلس 4 ساين 50. طيب هنحسب بقى التو فورسز دول. يبقى عندي الاوبجكت اهو، هنشوف بقى التو فورس. هنا 10 كوزين 35 10 كوزين 35 equals، يبقى الفورس الناحيه دي 8.19 وصادها 3 بلس 4 كوزين ساين 50 6.06. هنا في الفورس اللي فوق 10 ساين 35 دي اللي فوق 5.7. لازم نخلي كل تو فورس قصاد بعض، بعد كده نجيب دي ماينس دي في الاخر. واللي تحت هتبقى 4 كوزين 50 equals 2.57. دي ماينس دي يبقى 8.18 minus 6.06. يبقى دي كده التو فورس دول 2.13 و 5.7 minus 2.57 هيديني 3 طبعا اللي فوق 3.13. from Pythagoras عشان نجيب الريزلتنت فورس يبقى هنا النت فورس F net equals from Pythagoras square root 2.13 square plus 3.13 square. يبقى النت فورس equals 3.79 نيوتن. acceleration F net over mass يبقى A equals F net اللي هي 3.79 over mass 10 equals 0.379 meter per second square. Another problem. A car of mass 1000 kilogram moves with velocity of 10 meter per second. The driver used the brakes, so the car stops moving after 10 seconds. طيب نرسم كده. car moves طبعا هي 1000 kilogram. VI equals 20 meter per second. The car stops moving يبقى VF equals 0 after 10 seconds. Its momentum before using the brakes. A. B equals mv equals mass 1000 times v, its velocity before using the brakes 20 equals 2 multiply 10 to the power 4 kilogram meter per second. Its momentum at the end of 10 seconds في نهاية طبعا momentum equals mv. Its velocity after 10 seconds equals 0 because it stops moving, so equals 0. The force acting upon the car to stop it. عشان دي الفورس لازم يكون عندي acceleration. A equals أنا عندي VI VF time, so A equals VF minus VI over time, which equals VF 0 minus 20 over time 10 equals 2 meter, negative 2 meter per second square. F equals MA. M equals 1000 times negative 2 equals negative 2000 Newton. Two static objects of mass 3 kilogram and 5 kilogram. Weakness static. Calculate the ratio between time required to reach the same final velocity. يعني عايز T2 over T1.
if the same force acts upon them. F1 equals F2. يعني M1 A1 equals M2 A2. انا عندي two objects VI. طيب M1 بكام؟ 3 multiply A equals what؟ VF minus VI over time. VF equals VF هنا زي هنا، يبقى VF minus VI 0 over time T1 equals 5 multiply VF هي نفس الفيلوسيتي اللي هو قال لي required to reach the same final velocity minus VI ب 0 over T2. VF cancel with VF يبقى T2 over T1 equals 5 over 3. A swimmer of mass 50 kg jumps from a height of 10 meters to fall freely in water. Piscine. Calculate his velocity at the moment of impact with water surface. يعني عايز ال VF في اللحظة دي. y equals 0 وعندي g equals 9.8 وعندي d equals 10. From third equation VF square equals VI square plus 2GD. VF square اللي احنا عايزينها equals VI 0 2 multiply G 9.8 multiply D 10 equals 2 multiply 9.8 multiply 10 equals 196. So VF equals square root 196 equals 14 meter per second. Water resistance. Calculate water resistance اللي هي ال F resistance of water that acts on swimmer when he stops moving at depths 2.4. طيب هو دخل في الميه يبقى ال VF دي كانت سرعته اللي هي نعتبرها VI بالنسبه للووتر، و VF 0 يبقى VI عندي وال VF بزيرو وعندي ال D 2.45 هنجيب منها الاكسيشن due to water يبقى B A equals from third equation VI with D و third equation VF square equals VI square plus 2AD اللي هي accretion due to resistance of the water. VF 0 equals VI اللي هي ال VF اللي احنا لسه جايبينها اللي هي 14 square plus 2A times D 2.45 يبقى A equals 14 ناحية بالنيجاتيف negative 14 square over 2 multiply 2.45 equals negative 40 meter per second square. So F resistance equals MA equals M mass of the swimmer 50 kilograms times A negative 40 equals negative 2000 Newton. Another question. A ball falls freely from the top of a building and its velocity at the moment of impact with the ground 90 meters per second. Calculate the height of the building. وهنا مديني momentum so we can ball VF VI equals 0 VF equals 90 meters per second وعندي G equals 10 meter per second square. عايزين ادي from third equation VF square equals VI square plus 2GD. VF square 90 square equals VI 0 2 multiply G times D. So D equals 90 square over 20. 90 square over 20. 405 meters. The mass of the ball if it sink in a sand and stop moving after 1 second. طب احنا كده جبنا VF
سوري في اف اللي هي في اي بالنسبه للساند، هتمشي جوه الساند شويه لغايه لما تقف. في اف هنا ايكوال 0 والتايم عندي بكام؟ ب 1 سكند، ومديني resistance of the sand. A equals عندي في اف اللي هي تبقى بالنسبه لي في اي وفي اف وتايم، يبقى A equals في اف minus في اي over time which equals في اف equals 0 minus في اي 90 over time اللي هو 1، يبقى equals negative 90 meter per second square. F resistance equals MA, so M equals F resistance over A which equals negative 3000 over A negative 90 equals equal 33.33 kilogram. An object penetrates a rough surface when it was moving with velocity 20 meters per second. VI equals 20 meters per second until it stops. VF equals 0. After covering distance of 40 meters, D equals 40 meters. Calculate the friction force if you know that its mass equals 8 kilograms. أول حاجة calculate acceleration from third equation. VF square equals VI square plus 2AD. VF equals 0 equals VI 20 square plus 2A times D times 40. So A equals negative 20 square over 80 equals 5, negative 5 meter per second square. F equals what? F friction equals MA. So if friction mass equals 8 multiply A negative 5, negative 40 Newton. A car of mass 500 kilograms start its motion from rest on horizontal route under a force of 300 Newton. So if the friction force equals 50 Newton, calculate. Car of mass 500 Newton, 500 kilogram, start its motion from rest, VI equals 0, on horizontal route under force 300 Newton. So if the friction force, if friction equals 50 Newton, يبقى هنا في force 300 و 50 Newton. Calculate the car engine force. يبقى if net equals 300 Newton minus 50 Newton equals 250 Newton. The acceleration of motion of the car. If net equals MA, so A equals F net 250. Another problem, 18. A wire used to get down an object of mass 20 kilograms vertically. So the object moves with an acceleration of 0.155 meter per second square. Calculate the tension in the wire. G equals 10 meter per second square. Tension force and weight Fg. So net force F net equals Fg minus Ft.
net force equals m times acceleration اللي هي ماشيه بيها بالفعل equals Fg mg minus F tension. So F tension equals mg minus ma equals mass 20 multiply mg 10 minus 0.155 equals 20 multiply 10 minus 0.155 equals 196.9 Newton. An object of mass 3.2 kilograms hanging at a thread 19. An object of mass 3.2 grams hanging at a thread. Calculate the maximum acceleration. Can this object moves with when we pull it up, right, using the thread, knowing that the maximum mass can be held by the thread is 15 kilograms when it is at rest. So first we will calculate the tension force when the 15 kilograms هو عايز الماكسيمم اكسلريشن اللي ممكن يتحرك بيها لفوق ومديني ماكسيمم ماس equals 15 kilograms والجي 10. طيب when the object is at rest في الحالة دي تبقى F tension equals Fg. F tension equals M times G which equals 15 times G10 equals 150 Newton. So maximum tension force equals 150 Newton and Ft equals what? Ma. So maximum acceleration equals Ft maximum tension force over mass equals 150 over its mass 3.2 equals 150 over 3.2 equals 46.87 meter per second square. 20. A person pulls a box as in figure on horizontal surface with a rope that makes an angle of 38 degrees with the horizontal as in figure. So if the tension force of the rope is 450 Newton and the friction force equals 125, so we should calculate the net force. Calculate the acceleration of the box if its weight equals 310 Newton ومديني G 9.8 meter per second square. A person pulls 38 degrees, 450 Newton, friction force 125 Newton. Required, a person pulls a box on horizontal surface with a rope that makes an angle 38 with horizontal as in figure. So if the tension force of the rope equals 450 Newton and the friction force equals 125. Calculate the acceleration of the box if its weight equals 5. Weight equals G, so M equals weight over G. Its weight equals 310 over 9.8 equals 310 over 9.8 equals 31.63 kilograms. So we calculated the mass of the box. Net force اول حاجه لازم نخلي التو فورسز على لاين واحد، يعني هنا 125 وهنا الفورس تنشن فورس هتبقى 450 كوزاين 38. بعد كده نجيب النت فورس.
450 cosine 38 equals 354.6. 354.6 minus 125. The net force equals 229.6. We calculated if net equals 354.6 minus 125, which equals 229.6 Newton. A equals F net over M, which equals net force equals 229.6 over mass equals 31.63, which equals 229.6 over 31.63 equals 7.25 or 26 meter per second square. Another problem. In the following figure, calculate the acceleration of the weights and G equals 10 meter per second square. 21. Seven kilogram downward and 5 kilograms. كأن عندي جسمين. هنا الفورس equals mg equals 70 نيوتن، وهنا في 50 نيوتن. كأن عندي جسمين، واحد بيشد ناحية دي ب 70 نيوتن وهنا 50 نيوتن. أول حاجة we should calculate the net force. if net equals 70 نيوتن minus 50 نيوتن equals 20 نيوتن في اتجاه الماس الأكبر. يبقى كأن دول كده، كأن الجسمين دول مشدودين ناحية دي ب 20 نيوتن towards this 20 نيوتن. طيب احنا كده جبنا اف نت الاثنين. هو عايز الكالكوليشن الاكسلريشن اوف ذا تو. طيب اف نت equals ma so a equals f net اللي احنا حسبناه over m which equals f net equals 20 over ال 20 نيوتن بتشد كام؟ بتشد 7 بلس 5 يعني شدة 12 كيلو جرامز يعني over 12 which equals 20 over 12 equals 1.67 meter per second square. Okay, another problem. 22. Three masses connected with weightless threads and pulled under a horizontal force as in figure below. 36. Calculate the acceleration of the masses. Okay. 22. Acceleration of masses F equals ma. F اللي هي 36 نيوتن. هي شدة كام؟ شدة كل اللي وراها، يعني شدة m3 بلس m2 بلس m1 اللي هي 2 بلس 4 بلس 6 equals 12 kilograms times A. So A of the whole masses equals 36 over 12 equals 3 meter per second square. First requirement. B. Tension force in each thread F23 and F12. F23 equals A MA. F23 يعني الفورس between 2 3 هي شدة مين؟ شدة اللي وراها اللي هي M2 بلس M1 يعني 4 بلس 2 يعني 6 كيلو جرامز تايمز A وهما ماشيين بنفس الاكسلريشن هي كام؟ 3 متر بير سكند سكوير يبقى ايكوالز 18 نيوتن. طبعا لازم يكون الفورس هنا ليس ذان فورس هنا، يعني هنا 36 هنا 18 يبقى احنا ماشيين مظبوط. لان دول 6 ودول 6 ودي لوحدها 6 يبقى ال 36 متقسمه بقى هنا 18 ودول 18 يبقى احنا كده ماشيين مظبوط. F12 equals MA. F12 هي شده مين؟ دي الشده اللي وراها بس اللي هي M1 بس يعني F12 equals 2 kilograms multiply A هي ماشيه بنفس الاكسلريشن يبقى equals 2 times 3 equals 6 Newton. Another problem. A projectile of mass 3.2 kilograms is projected using a recoil placed on a frictionless horizontal surface. If the projectile moves with an acceleration of 2,500 meters per second square.
and the recoil projected backward with an acceleration of 0.76 meter per second square. Calculate the mass of the recoil. From Newton's third law, F equals negative F. F of projectile equals mass of projectile times A of the projectile equals mass of recoil times A of recoil. Mass of projectile equals 3.2 multiply A1, its acceleration, 2500 equals M2, mass of the times its acceleration 0.76. So M2 equals what? 3.2 multiply 2500 over 0.76 equals 10,526.3 kilogram. Another problem. The opposite graph represents the relation between the momentum of two bodies, A and B, and the time illustrated which of the two bodies is affected by a force. Explain your answer. طيب احنا we have learned before F equals delta B over delta T. Delta means change. It means change. يبقى لازم momentum يحصل لها change. طيب نيجي كده للدياجرام اللي قدامنا. The object A, its momentum is constant as time passes. So change or delta B equals 0. So force in this case equals 0. F equals 0 for object A. While in object B, its momentum increases time passes, which means delta B changes. There is a value for delta B. So object B is affected by a force. Object B is affected by a force because its momentum changes as time passes. As F equals delta B over delta B, which means momentum should change. Delta means change. Adil and Ali are playing by throwing ice balls of different masses against each other, as illustrated in the opposite figure. Arrange the balls based on the total force acting on each of them during their motion, neglecting air resistance. Explain your answer. طيب نيجي هنا للدياجرام للفيجر اللي قدامنا. هو كاتب لي هنا كل بول ماشيه بكونستنت سبيد 12 متر بير سكند، 9 متر بير سكند، 8 متر بير سكند. طيب هو لما هيجي يحدف البول هي تفضل ماشيه كده على طول ولا it falls under the effect of gravity؟ يبقى لو واحد واقف هنا، علي مثلا واقف هنا وادي عادل بيحدفه من هنا مثلا، each ball will affect to the other person with a force equals its weight. يعني كل كرة هتأثر على التاني بالويت بتاعها because now it moves under the effect of its weight. يبقى عشان نرتب to arrange these balls we should calculate the weight of each one. يبقى if G أو weight of A أو if A equals its weight اللي هو 400 تبقى 0.4 multiply 9. if B 0.3 multiply 9. if C 0.2 multiply multiply 10 اللي هي G multiply 10. يبقى هنا 4 نيوتن 3 نيوتن 2 نيوتن. if D 0.5 times 10 equals 5 newton. if E equals 0.4 multiply 10 equals 4 newton. Arrange the balls based on the total force acting on each of them during their motion. طيب يبقى مين أكبر force
اف دي greater than اف اي و اف اي زي بعض، يبقى greater than اف اي which equals اف اي and both of them greater than اف بي greater than اف سي. طبعا اف دي بكام؟ 5 4 4 3 2. A force of 35 Newton acts on two cubes connected together through a thread, so they moved a distance 2.7 meters on frictionless horizontal surface. If the change in their kinetic energy is 77 joules, calculate the angle between the force and displacement. require عايزين طبعا نحسب سيتا. طيب work equals what? work equals اف دي. بس هنا الفورس ال 35 الديسبيسمنت كده، يبقى لازم نعمل ريزولوشن للفورس دي. يعني المفروض الفورس اللي بتحرك التو ماسز دول 35 كوزاين سيتا اللي احنا عايزين نحسبها. يبقى work equals اف، الاف عندي دلوقتي بقت اسمها 35 كوزاين سيتا تايمز الديسبيسمنت. تمام. والورك في الحاله دي عباره عن ايه؟ work changes into kinetic energy, so we can say that work هو kinetic energy يعني equal 77 جولز. يبقى نقول له work equals F، والاف في الحاله دي اللي هي اف دي كوزاين سيتا. work equals 77 F 35 multiply displacement 2.7 cosine theta. So cosine theta equals 77 over 35 multiply 2.7. over 35 multiply 2.7 equals 0.8148. يبقى theta equals shift cosine الرقم ده shift cosine 77 over 35 multiply 2.7 equals 35.4 degrees. Another problem. The following graph illustrates the net force F acting on a body of mass 1 kilogram within 10 seconds. يبقى عندي في force acting on a body، خد بالك بيقول لي within 10 seconds، يعني مش لحد هنا، لغاية هنا 10 seconds. What is the period in which the speed of the body is constant? طيب speed of the body is constant means what? A equals 0. When the body moves with constant speed, so its acceleration equals 0. And if acceleration equals 0, so this means that F also equals 0. The period in which force equals 0 from 8th second to 10th second. يعني this period from second 8 to second 10. When you jump from a certain height to the ground, explain why you bend your knees at the instant of touching the ground. يعني واحد نط على الارض، فلما بينط وينزل على الارض بتلاقي بينزل على ركبه كده سنه صغيره. طب ده معناه ليه؟ هو بيقول لك explain due to force of inertia as your body tries to keep its state of moving or movement and resist the change a pallet penetrates a solid wooden box if it loses half its velocity when it moves a distance 3 cm inside the box. يبقى في عندي wooden box، a pallet كانت ماشية بسرعة v after 3 cm بقت سرعتها half v، يبقى دي مثلا vi ودي vf بالنسبة للكيس دي، وهي لسه مكملة لسه ماشية.
inside the box. Calculate the distance moved by the bullet from the instant of penetration. يعني عايز ال distance from the instant of penetrating the box till it stops. طبعا هتقف افتر مثلا هنا، هو عايز ال V هنا VF، سوري هو عايز ال D الديسبيسمنت، وال VF equal 0 في الحالة دي. طيب أول حاجة هنجيب الأكسلريشن. we should calculate acceleration. عندي from VI و VF والديسبيسمنت عايزين ايه؟ هو from third equation VF square equals VI square plus 2AD. VF equals what? half V all power 2 يعني 1 over 4 V equals VI V square plus 2A times D اللي هي 3 سنتيمتر. ممكن نخليها 3 سنتيمتر زي ما هي أو نحولها لمتر مش هتفرق. هنا كوارتر في سكوير. طيب هنجيب في سكوير الناحية التانية يبقى في سكوير بالماينس بلس 1 over 4 في سكوير equals 2 أو 6A. So negative 3 over 4 v square equals 6A. We can say that A equals negative 3 over 4 times 6 24 v square. We can replace A by this value. Okay. هو عايز الديسبيسمنت in second case. في الحالة دي VI و VF equals 0. From third equation also VF square equals VI square plus 2AD. VF square equals 0. VI square equals V. VI equals V, so VI square equals V square plus minus 2 multiply A negative 3 over 24 V square times D. هنودي ده كله الناحية التانية يبقى 2 times 3 أو هتبقى هنا 1 وهنا 12 يبقى 3 4 هتبقى 1 over 4 طبعا هنا بالنيجاتيف ساين هتروح الناحية التانية بالبوزيتيف ساين يبقى 1 over 4 V square D equals V square. So V square cancel مع V square. So D equals what? 1 over 4 equals 1 over 4 D equals 1. So D equals 4 سنتيمتر. طبعا ده رقم منطقي لان هنا لحد هنا 3 سنتيمتر يعني مشيت 1 سنتيمتر كمان. يبقى لازم بعد ما اخلص البروبلم بتاعتي افكر في الريزلت، يعني مش احط الرقم وخلاص، لازم يكون الارقام منطقيه. يعني ما ينفعش يبقى الرقم ده less than 3 سنتيمتر، يعني المفروض لازم يكون الرقم greater than ويكون منطقي، يعني 4 سنتيمتر يبقى الرقم منطقي. The opposite graph represents the change in the acceleration of a body which starts its motion from rest during time. A with time, acceleration with time. At which point the momentum of the body is maximum. طيب هنا عشان نجيب الماكسيمم في ناس كتير بتتلخبط في البروبلمز اللي زي دي. يعني الوهله الاولى اول لما يبص يقول لك الماكسيمم، طبعا الماكسيمم اكسلريشن يبقى ماكسيمم مومنتم ات بوينت بي. طبعا لا، عشان نجيب المومنتم لازم نجيب يعني احنا عايزين نجيب المومنتم ات بوينت A، مومنتم ات بوينت B، مومنتم ات بوينت C. مومنتم ايكوالز ام في ات بوينت B، وهنا لازم اجيب ام في ات بوينت C. طيب momentum at point A at rest so its velocity equals 0 so momentum at point A equals 0 so لما يقول لي momentum 0 اقول له at point A. طيب نيجي بقى نقارن between momentum at point B and momentum at point C. لا بس بره كده عشان momentum at point B number 30. هنا عندي A و T، مش احنا قلنا A times T اللي هي لو عندي مثلا لو عندي rectangle area under the rectangle equals that equals y times x. يبقى y times x equals area، يبقى area under the curve equals AT. طيب مش ده triangle؟ لو احنا عملنا مثلا هنا كده triangle area of triangle equals what؟ half بيس، البيس اللي هي التايم هنسمي دي تي ودي كلها 2t، يبقى هاف بيس هاف تي تايمز الهايت اللي هو ايه، يبقى هاف اي تي. طيب مش احنا قلنا قبل كده من الفيرست ايكويشن A equals VF minus VI over time، يبقى AT equals what؟ VF minus VI. So
يبقى نشيل 80 ونحط مكانها ايه؟ هاف تنزل زي ما هي في اف ماينس في اي. هاف cancel with half. vi equals 0. So vf equals what? at. So b at point b equals mvf. So b at point b equals m and vf equals at. نيجي بقى عند البوينت C، يبقى هنجيب الاريا بتاع التراينجل كله. اريا of triangle equals half base هنا عبارة عن 2t، يبقى multiply 2t times الهايت اللي هو a. وانا لسه قايلين ان ال a times t equals ايه؟ يعني ادي half multiply 2 زي ما هي، ونشيل 80 ونحط مكانها vf minus vi. مش دي بيساوي بعض؟ يبقى هنا 2 مع half يبقى 80 equals vf. sorry 80 equals vf، يعني هنا half f. so vf equals what? 280. half cancel مع half، لكن هنا في 2 مفيش هنا 2 يبقى 280. so b at point c equals what? mvf at point c which equals m times vf at point c equals 280. يبقى bc equals 2 multiply m80. b at point b equals m80 while b at point c equals 2m80. so momentum at point c is greater than momentum at point a. يبقى maximum momentum at point c. مفهومة؟ Question number 31. A body of mass m moves 31. A body of mass m moves with velocity v if its momentum increases by 40%. طالما قال لي f يعني في B1 وفي B2. هو بيقول لي بقى B2 دي increases يعني زادت على B1 بمقدار 0.4 اللي هي 40%. 40% equals 0.4 يعني 40 over 100. يبقى B2 equals B1 وزاد عليها 0.4 B1 كمان. يبقى B2 equals 1.4 دي بلس دي 1.4 B1. B2 equals what? MV2 right? equals 1.4 MV1. هو نفس الاوبجكت so mass cancel with mass يبقى V2 equals 1.4 V1. المطلوب هو بيقول لي calculate the increase، خد بالك the increase in its kinetic energy. يبقى KE2 دي المطلوب زائد ايه على KE1. KE2 يعني المطلوب KE2 over KE1 which equals KE2 half mv2 square over half mv1 square. half m cancel with half m. So ke2 over ke1 equals v2 equals 1.4 v1. يبقى 1.4 v1 all power 2 over v1 which equals 1.4 square equals 1.96. 1.96 v1 square over v1 square. v1 square cancel with v1 square. So ke2 equals what? هنودي ke1 الناحية التانية يبقى 1.96 ke1. خد بالك هو بيقول لك هو عايز calculate the increase in its kinetic energy. هو بيقول لك الكاينيتيك انرجي التانية زادت قد ايه؟ مش دي ممكن نفككها يعني زي ما عملنا فوق هنا. ke2 equals مش دي 1.96 يعني عبارة عن ke1 بلس 0.96 ke1 صح؟ يبقى ke2 زادت على ke1 بمقدار كام؟ 0.96. يبقى ke2 increases by طبعا 0.96 which equals 96% يعني زادت بنسبة 96% عن ke1. Okay, another problem 32. A body of mass m moves to the east with a velocity v and momentum v. Then it counters an acceleration in the west direction. حصل له acceleration يعني في force خليته غير اتجاهه to west direction. هو كان ماشي بالاتجاه ده b. Then it counts an acceleration in the west direction for 10 seconds till its momentum becomes negative b. At the end of that duration, prove that its acceleration equals numerically 5
sorry v over 5. احنا عايزين to we should prove that acceleration equals v over 5. طيب f equals what؟ delta b over delta t. طيب delta b equals what؟ يبقى f equals delta b equals b2 اللي هو negative b sorry b minus b equals كام؟ b minus p over delta t which equals 2b over delta t, right? Substitute force equals what? And F equals ma equals 2b to mv over delta t, delta v over delta t. Mass cancel with mass, so a equals 2 delta v over delta t. Delta v equals vf minus vi. Vi equals 0, so vf which equals v over delta t equals 10. So a equals 2 cancel with 10 equals 5 v over 5. Another question, 33. The opposite graph shows the relation between the acceleration of two cars A and B. Two cars A and B, acceleration with force. And the forces that causes them. Calculate the ratio between mass A over MB. وعايز MA over MB. MA equals what? Slope equals what? مش A over F equals 1 over M. مش هن F equals MA, so A over F equals 1 over M. خد بالك من الحتة دي. طيب هنيجي بقى MA. one over MA equals what? A اللي هي 10 over 50. So MA equals 50 over 10 equals 5 kilogram. طيب 1 over MB equals A over F. A 5 over 50. 5 over 50. So MB equals 50 over 5 equals 10 kilogram. So MA over MB, MA equals 5 over MB equals 10 equals 0.5 or half, 1 over 2. An egg breaks when it falls on the ground and doesn't when it falls on below. Explain. في egg it breaks when it falls on the ground, while this egg doesn't break when it falls on a pillow. Why? Both of them have the same initial velocity, right? And final velocity, so both of them have the same momentum. يعني في اللحظة اللي يوصلوا بيها سواء للجراوند أو البيلو الاثنين ليهم نفس المومنتوم. طيب momentum equals what؟ مش B equals MV. طيب مش احنا عندنا دلتا B over دلتا T equals F. So F delta T equals B. يعني المومنتم بتتحول لفورس تايمز التايم. طيب في الحالة الأولانية at the moment of impact في اللحظة اللي البيضة هتخبط فيها في الجراوند هتاخد وقت قد ايه؟ وقت صغير جدا صح؟ يعني من أول لما تخبط لغاية لما تقف وقت صغير جدا. So هنا التايم صغير جدا. عشان كده ال F acting force on the egg very large وعشان كده اتكسرت. لكن هنا من أول لما تخبط في البلو هي مش تقف، هي تنزل مع البلو شويه، يبقى هتاخد تايم كبير اكبر. عشان كده اكتنج فورس نت سمول. يبقى نقول له بيكوز السبب بقى ليه اتكسرت هنا بيكوز يبقى when it falls on the ground and doesn't when it falls on the floor. نقول له because when the egg falls on the ground the time
of change in momentum is very small. تخيط قليل جدا, very small. So the acting force in this case, so the acting force on it in this case is very large and breaks it, وبيتكسر. Write the mathematical relation and equivalent for the slope for each of the following graphs. Write the mathematical relation. لما نيجي نكتب mathematical relation لازم الرول اللي هنكتبها او الماثيماتيكال ريليشن لازم يكون فيها الحاجتين الموجودين في الكيرف او الجراف. يعني هنا اف وايه، يبقى نقول له اف ايكوالز ام اي. اف موجوده والاي موجوده، يبقى احنا كده ماشيين صح. سلوب دايما سلوب ايكوالز وات؟ واي دلتا واي اوفر دلتا اكس، واي اوفر اكس يعني الحاجه اللي على الواي اوفر اف a over f which equals 1 over m. يبقى سلوب نقول له كده سلوب equals 1 over m. W and M يبقى the mathematical relation equals weight equals mg. Slope equals y over x, weight. So slope and W over m equals g. يبقى نقول slope in this case equals g. Thank you.